De bern út groep sân en acht fan CBS It Harspit yn Ternaard betochten de Fryske Befrijdingsdei. Dit dienen se mei in stille tocht, blommen, gedichten en ferhalen út de Twadde Wrâldoarloch. In oarloch dy't fiif jier duorre. In oarloch dy't foar ús hiel lang lyn liket.